Rengarenk bir papağan şaşkın buzağının üzerinden hızlıca uçmuş. Papağanın uçması şaşkın buzağının çok hoşuna gitmiş. Eğer papağanı kendime örnek alırsam ben de onun gibi uçabilirim diye düşünmüş. Bir kayanın üzerine çıkıp kendini aşağıya bırakmış. Ama o da ne? Ayaklarını aşağı yukarı çırpmasına rağmen hiç uçamamış. Olduğu gibi yere düşmüş. Onun bu haline gölde yaşayan ördekler bile kahkaha atarak gülmeye başlamış. Sonra gölde yüzen ördekleri görmüş, eğer ördekleri kendime örnek alırsam ben de onlar gibi yüzebilirim diye düşünmüş. Göle atlamış ama o da ne? Az kalsın boğuluyormuş. Kendisini kıyıya zor atmış. Sırılsıklam olup ıslanmış. Onu izleyen papağan çok sinirlenmiş. Neden kendine hep başkalarını örnek alıyorsun diye sormuş. Şaşkın buzağı ise peki o zaman kendime kimi örnek almalıyım diye sormuş. Papağan da illa birini kendine örnek almak istiyorsan anneni örnek al. O senin gibi şaşkın şaşkın işler yapmıyor. Çimenlerde otlanıp insanlara süt verip faydalı oluyor. Bunu sen de yapabilirsin demiş. Şaşkın buzağı o günden sonra kendisine annesini örnek almış. Annesini örnek alınca ne yükseklerden aşağıya düşmüş ne de gölde boğulma tehlikesi atlatmış. Annesi gibi yeşil çimenlerde karnını doyurmuş. Büyüyünce de annesi gibi o da süt vermeye başlamış.